Naimbag nga agsapa Pilipinas at tuyan dagiti kang runaan adamag diti PTV Cordillera. Agsapsapol iti solusyon ti lokal a gobyerno ti Baguio iti parikot iti panaglayos iti nagduduma a barangay. Ngem naamuan akang runaan amang itundunda iti panaglayos dagiti maururnong a basura kadagiti waig. Ada report ni Jezreel Kate Lapizar. Tunggal maaddaan iti napig sa atudo wenno bagyo at dadagiti lugar iti Baguio City a narisgo iti panaglayos. No iti barangay Lower Rock Quarry, nakatulong dagiti na imuntar nga steel grates iti pasatiwaig nga agturong iti City Camp Lagoon. Daytoy iti mangsagsagat kadagiti basura tapno saan a maurnong iti main siltation dam amang ituntunda iti panaglayos. Sigun ko ni Lower Rock Quarry punong barangay Silvino Cominga Jr., agtitinulong dagiti miyembro ti Task Force Lagoon tapno mapagtalinaed ti kinadalos dagiti steel grates iti nagbaddengan ti tunggal barangay. Instead na pupunta doon sa main siltation dam natin, yung mga basura, naiipon na doon sa mga screen. So pagdating doon sa screen, nafi-filter na siya doon. Doon na naiipon yung mga basura at doon na nililinis. Sa balimat ti sitwasyon iti barangay Dizon, mangituntunda iti panaglayos tinaimuntar a steel grate iti waig gapu kadagiti maururnong a basura. Tarigagay ni Dizon punong barangay William Height a mamuntaran iti kanayunan a steel grates iti dadduma a pasati waig amang sagat kadagiti basura manipod kadagiti barangay iti ngato. No kas pangarigan kargandan to ti screen na dagidyan na ito ng boundaries ti barangay, dyan volume ti basura nga mapan dyan garbage trap dita baba ket bumasit. So meaning dyan ko nga dyan flown to ti danumay kat kas dyan nga hanan tungay nga baran nga talaga dyan screen nga naikabili dyan. Umapapelada pay laeng kadagiti umili iti akin nga to a barangay aliklikan da nga agibeleng iti basura iti waig. Sigun met iti City Engineering Office, solusyon dagiti maimunmuntar nga steel grates tapno malapdan ti panaglayos. Ngamnam na maenda nga agtitinulong matlaeng dagiti bumarangay tapno mapagtalinaed ti kinadalos dagiti karayan. Kaya aside from that, we also included yung sa creek natin is next year lalagyan natin ng mga barriers para maprotektahin din na yung 3-meter creek easement natin. That way, medyo magkakaroon na ng mas safe yung creeks natin at saka hindi na magtatapon ng basta-basta ng basura sa mga creeks natin kasi yun talaga ang problem natin. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Iti sabali adamag ikagkagumaan ti lokal a gobyerno ti Itogon Benguet ti mangsulbar iti parikot ti ili kadagiti pagadalan a nadadael gapu kadagiti naglabas a kalamidad. Iti baet ti pan nakaideklara ti munisipyo iti state of calamity, ipangruna ti lokal a gobyerno ti rehabilitation kadagiti pagadalan. Isu a plano ita ti lokal a gobyerno ti agipatakder laengen iti makeshift a pagadalan at temporaryo nga aramatan dagiti ubing. Malaksid iti daytaad adalan dati posibilidad a manayunan laengen ti level dagiti pasdek iti pagadalan ija balatok tapno maakomodar dagiti aming nga estudyante. Urayan dalaengen ti panang aprobar ti Department of Education kadagiti plano dagitoy. Mailatang ti pondo manipod iti quick response fund ti munisipyo para iti konstruksyon ti temporary classrooms ti Akupan Elementary School, assessment para iti panakatarimaan ti Balatok Elementary School, rehabilitation ti nadadal a riprapol ti Gold Creek Elementary School ija Alab Ukab, ken panakatarimaan ti nadadal a footpath iti Luneta Elementary School ija Luacan. Isungatin kas namin, agaramin iti Baratok, agaramin kami ti makeshift. Kanya na dumang eskulaan kasi amot lang, panay makeshift. So, ta kurang ti classroom, ta enmarut ti estudyante. dagiti kang runaan adamang dito'y PTV Cordillera, i-like, i-follow ka nag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, siya ni Audrey Villana, na imbag nga aldaw.